Арҭ аусурақәа зегьы мҩаԥысуеит Очамчыра ақалақь аҩныҵҟа амҩақәа рҭагылазаашьақәа реиӷьтәразы ишьақәырӷәӷәоу аплан аҳәаақәа ирҭагӡаны. Иазгәаҭатәуп арҭ аӡымҩангагақәа зегьы Асовет Еидгыла ахаан ишышьҭаҵаз. Дара акырџьара аӡы рыцәцо иалагахьан. Ақалақь ауааԥсыра ракәзар, ӡыла реиқәыршәараҿы аиԥҟьарақәа маҷымкәа иҟан. Даара ицәгьан, аӡы ҳамаӡамызт, џьарантәи иааҳгон. Иахьала абыржәы шәызҿу, изҿу ҳауаажәлар, ҳаправительство иҭабуп идуӡӡан ҳәаны раҳҳәоит. Ҳагәырӷьоит. Иааидкыланы араҟа ирыԥсахраны иҟоуп километрак иназынаԥшуа аӡымҩангага цәаҳәақәа. Аусурақәа мҩаԥысуеит араион абиуџьет ахарџьқәа рыла. Иҳәатәуп уажәтәи аамҭазы ақалақь ауааԥсыра уахгьы-ҽынгьы иааиԥмырҟьаӡакәа аӡы шроуа. Аӡымҩангагақәа анырыԥсахуа аамҭазгьы анхацәа ироуа аӡы ааныркылаӡом. Араион алшарала ҳаҿуп иахьа, аулицақәа аӡымҩангага трубақәа рышьҭаҵара. Иҳалшоит ҳәа агәаанагара ҳамоуп, уи аҭагылазаашьа ҳақалақь даара ахаҿыраҿы арԥшӡоит. Ибзиахоит, акатран ықәаҳҵар, избанда ҳара аибашьра ашьҭахь арҭ аулицақәа ишыҟаз убыс иҟоуп, иахьа ҳа ҳақәгәыӷуеит, ибзианы иҟаларц азыҳәаны иԥшӡахоит, зегь маншәалахоит, зегь бзиахоит. Араион ахадара ҳақәдыргәыӷит, абри зегьы ҳара ҳамчала ишҳалшо ала. Иааидкыланы ақалақьуаа ӡыла реиқәыршәаразы Очамчыра ишьҭаҵоуп 50 километра инарзынаԥшуа аихатәы ӡымҩангагақәа. Урҭ реиҳарак ирзыԥҵәаз аамҭа акыр шықәса раԥхьа иахьынҵәаз иахҟьаны лассы-лассы аӡы рыцәцоит. Иахьазы ақалақь аҩныҵҟа иԥсахуп 10 километрак рҟынӡа аӡымҩангага цәаҳәақәа. Етап-етапла аԥхьаҟа иазгәаҭоуп егьырҭ инхаз аӡымҩангагақәагьы рыԥсахра. 200 метра шьҭаҳҵахьеит, иаанхеит еиҭа 200-ҟа метра, егьырҭ аулицақәа абри амшын ахь ицо, Шьынқәба улица аҟынтәи амшын ахь ицо аулицақәа зегьы рҟны атруба ҿыцқәа шьҭаҳҵарц ус иҳаҳәоуп. Ари ашықәс акатран ықәырҵоит. Акатран ықәырҵаанӡа иаҭаху акоммуникациақәа зегь ҳаԥсахуеит, атруба, аӡымҩаԥгага, аканализациа, ара нас аливневкақәа иасуеит, убырҭ зегьы-зегьы март, апрель-нӡа ҳара убырҭ аусурақәа ҳрылгоит. Акатрантә мҩа ашьҭаҵаразы иахәҭоу акоммуникациақәа ԥсахны иаздырхиараны иҟоу ақалақь мҩақәа 13 рҟынтәи фба рҟны аусурақәа хдыркәшахьеит. Егьырҭ иаанхаз амҩақәа рҿгьы ҳазҭоу ашықәсымш аԥымзанӡа аӡымҩангагақәа зегьы рыԥсахуеит. Анаҩс араҟа ишьҭаҵахоит иҿыцу акатрантә мҩа. Алиас Корсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра.